ing kapiestan nang Santiago, ing apostol. Pakiabe tala pu king banal a misa reng makatuking intensyon. Para king kapasalamatan da ring Richard and Chona Yumul, para king kaladua da ring makatuki, Jose Roman Senior and Junior, Antonio, Iluminada, Juanita and Alejandra, Elena Moreno Togo, at ding sablang kaladua king purgatoryo. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Antimurin. Ngeni pung aldong iti tamu pagselebran taya ing kapiestan nang Santiago, ing metung kareng 12 apostol na ning Ginu. At ya ing minunang dinaun ing bie na para king kasalpantayanan bilang metung a martir kang Kristo. At ya menaral ya karin king Espanya, kaya ngeni atin ya pung metung a debosyun karin, ya pin ye pu ing Camino de Compostela, na ukarin ing santung iti yang karelang parangalan. At iya, metung ya kareng matenakan a migdalang kasalpantayanan angga keti king Pilipinas. Sisian tala ing iratang kasalanan, manyad tang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ikang mitalagang pagtagumpe nang Santiago, ing korona ning pangamartir, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang minaus karing mikapatad a Santiago at Juan, bang maging apostol mu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang minantabe kang Santiagong mibata king kasakitan a pebatan nang Jesus, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan ning pangamartir nang Santiago, pepanuanan mu ing obra ning bayung tatag a Santa Iglesia. Dininan mu kami king tetagan ning keyang pamipasyag, kasalpantayanan, at ipagdala ra ke man sanang sikanan ning keyang panalangin. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, mabibie at magari kambe mu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, ikaming lula na na niting pibadian a espiritual. Madbud kami, anti waring kapsa, bang mipakilala king ing matas a kayupayan, e kekami nune king Dios. Gigipitan da kami misusumangid, dapot e na kami man masasaul. E mi balu ing daptan mi, dapot e na kami man milalako kapanayan. Liligaligan da kami, dapot e ke milalako kakaluguran. Miraragsa kami, dapot e ra na kami man apapate. Parati ming darala king katawan mi ing kamatayan nang Jesus, bang king kekeng katawan mayakit mu naman ing keyang bie. Parati kaming mibibili king panganib na ning kamatayan, alang-alang kang Jesus, bang king katawan ming ating kamatayan, mipakilala ya ing bie na. Inya ing kamatayan, ya ing magobra kekami. Dapot ing bie, ya ing magobra kekayu. Sasabian ning kasulatan, uling maniwala ku, inya magsalita ku. Paniwalan mi iti, inya magsalita kami. Balu mi king ing Dios a pepasubling mie king Ginung Jesus, ya naman ing pasubling mie kekaming kayabe na at midala kekatamung sabla king arapan na. Para king ikakayap yu iting sablang bage, bang ngeni dakal la ring tatanggap king kalam na ning Dios, lalu na lamang dakal ding pasalamat at paligaya keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, ding tatanam lua, mupul lang kulisak ning tula. Ulitan tayu. Ding tatanam lua, mupul lang kulisak ning tula. Inyang binalik na kami ning Ginu karin Jerusalem, balamu wari maninap kami mu. Sasagakgak kami at daralit ing tula mi. Ding tatanam lua, mupul lang kulisak ning tula. Kanita ngarang mengamanu ring bansang menakit, ing depat ning Ginu karela binang makapagmulala. Tune pin makapagmulala ing depat na para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Ding tatanam lua, mupul lang kulisak ning tula. Minawa ke sanang pasibayu, o Ginu, anting danum a babie ning uran, karing mengalang ing ilug. Detang menangis inyang tatanam la, sukat lang magsaya ngening pupupul la. Ding tatanam lua, mupul lang kulisak ning tula. Detang tatangis kabang daralan da ing bining itanam da, magbalik lang daralit king tula, kabang sasaka ra ing karelang pupul. Ding tatanam lua, mupul lang kulisak ning tula. Parangalan taya ing mayap a balita. Aku ing memili kekayu ibat king yatu, ngana ning Ginu, ban lumual kayu at pasimunga karing bungang manatili. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Linapit ya kanita kang Jesus ing asawa nang Zebedeo. Kayabe na la reng adua nang anak, uling atin yang buring aduan. Dinuku ya arapan na. Nanung buri mu? nganang kinutang Jesus keya. Nganang mekibat, Ipagkalub yu sana pu king dening adua kung anak, lukluk la mingatba, potang miras na kayu king pamagari yu. E yu balu ing aduan yu, nganang mekibat Jesus karela. Apibata yu kaya ing kasakitan a malapit ku nang pibatan? Opu, apibata mi, nganang mekibat. O ing kasakitan a pibatan ku, pibatan yu naman pin, nganang Jesus karela. Dapot ala yu kanaku ing mamili nung ninu ing lukluk king banda kung wanan o king banda kung kaili. Deti para kareta lang pagsadya nang Ibpa ku. Inyang dimdam da iti reng 10 alagad, mimua la kareng aduang mikapatad. Inya pepalapitan na lang Jesus at ngana karela, Balu yu king ding mamuntukan kareng tau, paginu la karela, at ding sasakup karela, pakilala ra ing karelang kayupayan. Dapot aliwa iti ing sukat mipairal kekayu. Nung ing ninuman kekayu bisa yang maging marangal, sukat yang maging talasuyu da ring sabla. At ing ninumang bisa yang mamuntukan, sukat yang maging talasuyu yu. Antimo ing Anak na ning Tau a dinatang e para suyuan, nune bang sumuyu, at idaun ne ing bie na bang mayatbus ya ing dakal. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan, at pasalamat ta king Apung Ginu, tinila pu ing uran. For how many days? Almost one week na alang patugut mumuran. Nya istula ta retang matua kanita. Potang magsiamsiam na ngana, tuknang mu rin ing uran. At iti ing kekatang panalangin na dakal ya a biktima ining abagat, ining Bagyung Crising, digdagan na pa ngeni ampo i Dante, na dakal a balen ngeni na makalbug pa king danum. At dakal a mengasirang istruktura, ampo pung dakal a mengasirang kabiayan, lalung-lalu na ing pung marangle. Ne, nya mangamal na naman pu ing panyalwan. Pero thanks be to God, ngening patingapun, atiu ing aldo, mekapamilad na kong imalan. Na mekapanyable na ko kilwal. Ne? Kaya pu, ining maragul tamung pasalamat king Apung Ginu. At ngeni pung aldo nga iti, pagselebran taya ing kapiesta nang Santiago Apostol, i Saint James the Great or Santiago Mayor. Kasi adua la pu reng Santiago kareng apostol na ning Ginu, Saint James Minor, na iti aliwa ing kapiesta na, at iti yapin pu i San Juan o i Santiago na kapatad nang San Juan na anak nang Zebedeo. Ing pung metung a problema ning yatu ngeni, dakal a tau ngening feeling entitled. Ne? At nanung buri nang sabian tang feeling entitled? Detang taung magbida-bida. Akit me ing taung magbida-bida, uling sigurung ketang kayang posisyun. O kaya, akit me ing taung magbida-bida, uling sigurung ketang kayang kebaluan. O kaya akit me ing metung a taung magbida-bida, uling sigurung ketang kayang estadu king. Anya pung atiu ketang dati kung parokya, atin pung pepa-schedule kasal. At kanita, itang buri nang date, iti pu atin nang maka-schedule. Ing buri na, itang maka-schedule, ilako ke. Kasi kasal na kanung keyang anak. At importante itang date a ita, Kasi anibersaryu da anyang segutan ning anak na ning boyfriend na. O. At kanita sabi ku, e pu pwede kasi atin nang makalugar ketang data buri yu, atin nang maka-schedule. Ating sinabi na ngana, aba ngana, e ya schedule ing anak ku ngana. Kabang nganang ala ka pa ken, karakal ku na dinonate king pisamban-ayan. Ne? Sabi kung sarili ku, agyang dakal ko pu i-donate king pisamban-ayan iti ngaku. E ku ne man pu alipat ining schedule na atin na minuna pa ngaku. Kaya neng kai, minsan ating makanyan a tau, agyang king arap ning Apung Ginu, feeling entitled, magbida-bida. Kekatang ebanghelyo ngeni, iti pu ing akit tamu, kaniti pung ima nang Santiago ampo i Juan. Keta pung other gospel, dinan de lagyu, ing asawa nang Zebedeo, yapin ya pu i Salome. Actually, ngeni pu, metung yang santa. At linapit ya king Ginu at sinabi da, Ginu, ngana, potang miras na ka king kekang pamagari, ilukluk mu no mu reng kekanakung aduang anak king siping mu. Ne? Maglabi ya, ala yu pa ing Ginu king keyang pamagari. At iya pung basis ita e, bakit ita ing anyaran na? Mumunang dili, o kamag-anak ne ning Ginu. Pinsanu reng aduang areti. Nya uling sigurung kamag-anak da na ka man. O te mu lukluk deng kekang pinsan, king dane mung wanan ampong kaili. Nanu pa pu ing basis da? O. Re i Juan ampo i Santiago, metung la kareng minunang inaus na ning Ginu para maging apostol na. Ne? At aliwa mu ita, i Juan, malapit ya king Ginu. E wari, yapin ya ing beloved disciple. Kaya ita pu ing basis, bakit ining ima da linapit la king Ginu. Pero nanung sinabi na ning Ginu? Wa, ngana, apibata yu itang pibatan ku, pero aliwa ya ku, ngana, ing lukluk king dane kung wanan o king dane kung kaili, nune ing Ibpa ku karin king banua. Nanung buri nang sabian ning Ginu? King kasiwan ta king Apung Ginu, e ta dapat magbida-bida. Uling king arapan ning Apung Ginu, pante-pante tamu. Kaya nanung sinabi na ning Ginu, nung bisa tamu pung sumuyu kaya, nganang sinabi, king kasiwan king Dios, ala yu king posisyun, nune, atiu king dedikasyun. Matas ka pin posisyun, pero e na ka man dedicated, nanung kwenta na ita? Ne? Angga ka mung lagyu, angga ka mung palamute. Kaya pu, ipakit tamu nung makananu tamung ibie itang dedikasyun tamu king pamagsilbi ta king Apung Ginu. E tamu mu kabud posisyun. Kaya nga nung sinabi na king kekatamung ebanghelyu, ngana, apibata yu kaya ining kasakitan a sukat kung pibatan? Nang pekibat da, opu. O, apibata mi pu. Ne? Kaya ita ing sinabi na, na itamu nung bisa tamung maging marangal king arapan na, dapat pakit tamu itang kekatamung dedikasyun keya. Kadwa, aliwa ya ing estadu, nune king serbisyu. O, neng kai kasi, neng lalawen tamu, yapin itang estadu na ning tau. Aliwa itang pamagserbisyu. Kaya pu, nang sinabi na ning Ginu, nung ninuman bisang maging marangal kekayu, ngana, o, dapat itauli ne ing keyang sarili. Aliwa iya ing pagsilbian, nune iya ing magsilbi. Uli ngana, ing Anak ning Tau dinatang ya keti king yatu, bang e silbian, nune iya magsilbi ya. Kaya, ala yu ketang kekatang estadu, nune atiu king kekatang serbisyu. At katlu, nung bisa tang marangal king arapan ning Apung Ginu, ne? Ala yu king kebaluan, nune atyu king kapagkumbaban. O. Neng kai kasi, potang maluat na kang magserbisyu king Apung Ginu, sabian mu, "Ah, maluat na ku ken. Balu ku na ing posisyun na yan. O, pibatan ku na yan." Ne? Ketang minsan, keta ping dati kung parokya, sabi ku, "O, sister, ikang head," ngaku, "ning liturgy. Ating seminar king liturgy." Ing sukat ning sinabi na kanaku, "Katwa ku na ngeni, e. Papag-seminar mu ku pa. Ulit-ulit na ing pisasabian ken." Nya neng kai, pota pung atin tamung intellectual pride, ne, neng kai, kalingwan tamu ing pamagsilbi king Apung Ginu. Iti kailangan ning kapagkumbaban. Nya nung bisa kang marangal, ngana ning Ginu, dapat ka pa mung maging mapagkumbaba. Kaya iti pu ing sinabi na ning Ginu kang king ima nang Santiago ampo i Juan, ala pa man, bisa na lang marangal king arapan ning Dios, lukluk la king dane nang wanan ampong dane nang kaili. Pero i Santiago, ita yang meging challenge king bie na. Ya pu minta ya karin king Espanya, karin ya menaral, at dinalan yang dakal a kasakitan karin. At kaniti, ya mibalik ya karin king Jerusalem, at yang meging mumuna nang obispo ning Jerusalem. At nyang year 44, ya pu peparakap ne ing Aring Agripa at pepatabtab ne batal. Yang mumunang diling meging martir kareng 12 apostol na ning Ginu. Kaya ing karangalan para kang Santiago, ya pin itang sumuyu ka, angga potang idaun me ing bie mu para king kasuyuan a iti. Kaya pu ing kasuyuan, ne, e mu iti susukaran, o kaya e mu iti kukwentan. O, kasi ing kasuyuan king Apung Ginu, dapat ating dedikasyun, ating serbisyu, ampong ating kapagkumbaban, at iting gewa nang Santiago na apostol na ning Ginu. Pakamalung kapatad, i Kristo, kaluguran ning keyang Santa Iglesia, antabayanan ne at ingatan ne, uli nita, marap ta king keyang mitmung kapanaligan at ngatang amung sumabi, Ginu, pakiramdaman mu reng panalangin mi. Ita ngan pu. Pakiramdaman mu reng panalangin mi. Ginu, ipagkalub mung miligtas la ring sablang tau, at abalu ra ing katutuan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ipakit mu, O Ginu, ing kekang malasakit karing alang obra. Ipagkalub mu ing agad la sanang manakit matatag a kapanintunan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, maging metung ka sanang santungan karing mayayalipusta, metung a santungan king oras ning kaligaligan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ginu, saupan mu keng tupad king kekang batas ning lugud, kapamilatan ning pamanunuru mu kekaming mitatambayan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Para king kapasalamatan ampong kayadwanan nang Richard ampo i Chona Yumul, para king kaladwa nang Jose, Roman Senior, Junior, Antonio, Eliminada, Juanita, Leandra, ampo i Elena, panalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin. Aduan tamu pu ngeni ing kekatamung sariling kapagnasan. O Dios a Ginu mi, papagbanalan mi ing aldo iti kapamilatan ning pangamartir ning apostol mung i Santiago, ipagkalub mu king keyang Santa Iglesia, tukyan na ing sablang bage, ing mamuntukan karetang kaninu mang minunang tanggap king kasalpantayanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Puri ing Dios, metung sikluban, kekang kayapan tinggap mi iting tinape, para kekami maging yang tinape ning bie. Puri ing Dios kapilan man. Puri ing Dios, metung sikluban, kekang kayapan tinggap mi iting alak, para kekami iti maging yang inuman ning kaladua. Puri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu karing gamat mu, ing kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kabang parangalan mi ya i Santiago, ing mumunang apostol a mekirake king kalis ning pamailasa at kamatayan, wasan mu sana ring kekaming kasalanan king magligtas nang pamailasa ning kekang Anak at gawan meng kalugud-lugud keka iting kekaming sakripisyu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya, ika ing alang anggang pastul, a parating mamantabe at lilingap king kekang kawan, kapamilatan ning apostol, ingatan mu kami at parating ipaglualu. Gewa mung pastul ning kawan, bang makirake king obra ning kekang Anak, at ibat king kabilian da karing banua, patnubayan da ke sana keniting kasalukuyan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karing king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagpanalampu mi ing papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inyang ngeni ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamuan mu na ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo. Tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu, ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud kambe nang Leo na kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, deng sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenaya subling mie, ampo reng sablang miangu na bie. Lalung-lalu na i Belen, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keng esposo, kambe ring sablang apostol, ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. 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 Ngeni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, pamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu mi Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune laban mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios. Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tang mayaus ing apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot agkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, tinggap mi ya king mitmung tula ing banal a Eukaristia, kabang pagmasusyan mi ya ing kapiestan ning Apostol Santiago. Pakiramdaman mu ring keyang panalangin at ipagkalub mu sa kekami ing kekang saup, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, meta na king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekayu. Mayap a sisilim pu kekayu ngan.